Ég valdi að fara að Bifröst því ég hafði heyrt alveg ótrúlega góða hluti. Meðal annars þá var þessi viðskiptalögfræði sem að heillaði mig alveg upp úr skónum. Þú ert ekki eingöngu að læra lögfræðina, heldur ertu líka með hana viðskiptagrunn sem hentar alveg einstaklega vel þegar komir út á vinnumarkaðinn. Ég sé bara alls ekki eftir þessari ákvörðun minni því þetta er bara besti staður í heimi. Þegar ég varð ólétt á mínu fyrsta barni, þá var ég hér í námi og ég svo fram á það að ég gat ekki klárað áður en ég myndi eiga. Ég tók mér þarna örstutt hlé frá mars þar til í september en ákvað þá að hefja nám aftur og þá í meistaranáminu. Þá var strákurinn minn ekki nema 5 mánaða gamall. Við ákvaðum bara að taka hann með í skólan og það bara gekk alveg ótrúlega vel og ég gæti hvergi annars staðar sennilega fara með barnið mitt í skólan nema hér. Það er bara yndislegt að eiga fjölskyldi hérna. Háskólinn á Bifröst. Hvar sem þú ert.